Jotono hambai tei chobani sibai. Tini kaisa bwskangni TTADC election no twiwi TPF ni je saklaijak chwng jotono saimankha, TPF bwskang ADC election no participant khainai hwnwi. Chwng 2014 ni simi vote boycott khai phaimani, taklaini wngkha hwnkhe chwng vote participant khainai. Hingkhe chwng abono 28 candidate bo declare khlaikha already, chini ideology tei kwbangma chini commitment twiwi. Hingkhe chwng naisingwi tongmani tei observe khai tongmani bubagrano Clean Regional Alliance phaikha wngkha hwnkhe chwng bono support khainai hwnwi. Phiyaba chwng kisa salo nukha boroni Clean Regional Alliance no chwng kaham khe nukliya. Phiyaba chwng tini nukha, srai srai nukha, tei borokni samung bwtangrokno bo bebak amjokmani pori nukha, tei bubagrani bisingtwi bo chwng nukha, tei borokni bisingtwi bo IPFT ni bisingtwi bo chwng nukjakha, obo Clean Regional Alliance liya. Tei borokni halokno bo chwng kaham nukliya. Tei commitment bo bubagra rwi tongo, Clean Regional Alliance wngnani nangnai, hai khe chwng bwskango samung tanglak. Aboni bagwino o Clean Regional Alliance o full support khaigwi chini TPF ni 28 je seat chwng declare khaimani, abono chwng bubagrano full aronigo tie up khaigwi tabuk chwng bono support khainai. Tani bagwi wngkha khe chwng saimano ha chini sason chini TPF ni motto tei ideology tei TPF ni demand chwng jotono saimano NRC, CAA oppose, detain, delete, deport all illegal immigrants from Tripura. Oborokno charwi tisanani bagwi tei chini borokni kwbangma birman, abo sabai maya chini kwbangma birmano twi chwng tini san thangkha khe jora kwbang nanai. Haiphano chini ishteharo chwng manifesto already chwng karikha. O manifesto ni kaisa kaisa khlai joto chwng social media twi ba joto news channel twi chwng abono publish khainai. Oborokno bebak samung bwtang charwi tisanani bagwino bubagrano chwng tei kaisa kok wngkha hwnkhe clear khainani muchugo chini joto ha hoda lukurokno. Bubagrano chwng bwskango TTADC ni election o CM swnanani bagwi TPF ni jotoni slai choba kotor ongkharnai. Aboni bagwino TPF full support khaigwi bubagrano chwng vote participant khainani bagwi decision nakha, tei tini bubagrano chwng boni Clean Regional Alliance no nugwi chwng tini bono support khaikha. Phiyaba jephru Clean Regional Alliance wngya wngkha hwnkhe chwng aphuru ni aphuru chwng hahaino chini yapri najak phinai. Aboni bagwi lukuno jotono clear khaigwi je bwskangni chongmarigo chwng chini ha chini sason Modi bo sai tongo Atmanirbhar hwnwi, hwnkhe chini sak baithang bachajaknai TTADC election o tangwi chwng buino thangwi alliance thangna nang. Aro chini chwng bachagwi chinino chwng samung tangnai, chini chwng bachagwi chinino chwng kok sanai, sak baithang bachagwi chini ha chini sason tubunani bagwi choba khaithani o chwng bubagrano heart and soul bwskangni election o support khainai tei joto Tipra hani joto Tiprasano bo request khaio. Chwng ha bagrano twiwi bwskango thansa khlaiwi chwng jotono ha chini sason chini political rights no seklainani bagwi yapri chengjakha 70 years ni pore. After 70 years ni pore mano first time je chwng chini ha chini sason tubunani bagwi pal khlaigwi ha dopha hamjaknani bwsai phaimani. Aboni bagwi kha khaigwi bwskangni chobao chwng kwplainai tei bubagrani mwktwi khumulwngo khumbarnai. Tei oboni swmai baino chwng phaigwi tei o swmaino nirok joto yachaknai bwskangni sal kwplai sal chwng phaitung jotono hambai tei chobani sibai. Madam, o Clean Regional Alliance man na abono kisa clear khe rwdi. Clean, yeah. Chini lukurok baksa kwbangma confusion wngnai. Clean Regional Alliance man hwnmani khe omtwi hai. Chwng nukha bubagra bai, chwng nukha Tipra Motha jephru 5 tarik announce khaigo Malancha Nibaso. Bubagra se announce khaikha, within the 5 days, 7 days, jotono merge khaidi Tipra Motha o. Chini greater interest, indigenous people rokni bagwi. Phiyaba aphuru chwng naiwi tongkha, chwng to non political organization TPF, vote boycott organization. Hwnkhe je regional party tongnairokno alliance wngra thung hwnwi hai tongmani, jehetu chwng to vote si rwya. Hwnkhe jodi nangkha hwnkhe chwng vote support khai rohor mano. Naisugwi tongmani kintu 7 days o kebo phaliya bubagrani ringmani bisingo. Hwnkhe chwng jephru bubagra chwngno bo ringkha, social media tei nirok jotono nukha, Patal nwng political o part of na phaidi. Chwng aphuru bo sago bubagra nwng phaikha hwnkhe chwng part nanai hwnwi. Hwnkhe bubagra jokhon declare rwkha chwng bahaino study ma khaikha je chwng tak ta khainai. Hwnkhe chwng to ageno sajak vote boycott. Tamni bagwi vote boycott hwnkhe illegal voter ni against o chwng bo, NRC se Supreme Court o cholai tongo, tak last stage o tongo. Corona virus ni bumtwi tak 18 March o je final tongmani abo kwchagwi tongmani bagwi se tak phaiya. Aboni bagwi chwng bono tei kisa naisingwi tongmani. Phiyaba jora to naisingwi tongya, jora naisingwi tongya, chwngno High Court o case bo khlaiwi election khainani bagwi dakti. High Court ni conduct baino tak State Government Election Commission baidhyo wngwi abono map tubukha. Hwnkhe o jagao chwng nukha je, o jagao bubagra jotono ringkha Regional Party Alliance wngwi nijeni Atmanirbhar khailaini bagwi ringmani. Phiyaba kebo phailiya. Hwnkhe chwng non political organization phano bubagrani o ringmani khorangno age bo chwng commitment rijak, bubagra nwng ongkharkha hwnkhe chwng support khainai. Aboni bagwino chwng 17 tarikh oro palace o phai bubagra bai malaikha. Chwng malaimani pore khe chwng malaimani socio political organization malaimani ulo si politically borok phaikha, IPFT rok phaikha wngkha nago. 19 tarikh o borokno alliance wngmani bo nukha, tei TSP Tipra hano bo nukha. Boni pore chwng tei kwbangma individually phaigwi party ni kagwi phai khaibaima bo nukha. Phiyaba chwng oro nukha IPFT phaimani wngkha hwnkhe IPFT BJP bai alliance. Tabok bo cabinet minister two tongo. Hwnkhe borok government party. Hwnkhe government party bai se bubagra alliance wngkha. Wngkha hwnkhe bono chwng khe uanakha hwnkhe regional alliance de, nakhe ba government alliance de. Hwnkhe bono bubagrano chwng swngmani bobo chwngno clear khai mangraliya. Aboni bagwi chwng observe khainai hinwi ma tongkha. Hwnkhe abono no ang chwng sakha, jodi IPFT government form yakarwi, BJP alliance ni yakagwi, bubagra bai thansa wngkha hwnkhe abono hwnwi clean regional alliance. Kintu tabok tamo hwnai BJP ni under o IPFT, IPFT ni under o bubagrani thansa, hwnkhe amo to abo tamo hwnai chain system si, abo tamo hwnai BJP ni chain system si. Hwnkhe chwng o chain system no chwng yachakya tei support bo khaiya tongmani. Hwnkhe chwng twrwk twrwk nukha o chain system borokni kwrwikha wng tongmani nukha, tei chwng srai srai khe nugo, borok hoito oroni go yaka sugwi phaina nangnai, eba khe ba borok hoito aroni yakana nangnai. Aboni bagwi o kogo tabuk borokni halok sok phaimani nugwi tei borokno bo omtwi hai khe nukmani bagwino ang kha khaio chini IPFT rokbo ha tei dophano hamjakmani tongkha khe borok regional, jehetu tabuk IPFT bai BJP alliance khai tongmani borok yaka sugwi phainai. Tumung yaka sugwi phaimaya wngkha khe borok kwchanai. Abo srai srai kok. Aboni bagwino chwng nukha oro jagao wngkha khe clean regional alliance manino oro kuno national party bai kwrwngjak halok ya. Oro chini baithang bachagwi baithangni hao baithang sason rule khailainani halok si. O halokno nahagwino chwng tini phaio.